Yabona lezi sizidembela ngina namhlanje emdala kwethu ke sibhlungu kubhlungu kuba umuntu omduna ube indoda namkhubeli sokane lingasebenziko lapha ke ngoba ugcina sowusidlalo lapha ke ugcina ukokodelwa nabodadweni lapha ke sebakokodela ekuseni manje usalele kamnandi bathi sigwadi gogogogogo uthi bathi sigwadi khawuvuke manje uzosibonisa inthende zomntwana ukuthi basho uhlambile uye esikolweni izoqala inthende zakhe ukuthi zinjani cabanga ke batsho sowuvuselwe ukuhlola inthende zomntwana ofuna ugrade 4 ukuthi uhlambe zona na lapha kunye sebakuthome musuzilalele kamnandi asikwadi ulele kanti yini umberegweni amakhondla abhobhoza umgodle epuphu nikhona ekhaya nijikajika imini yoke kanti yini umberegweni bebakuthiye negama phela amalanga lapha babiza nangamagama ahlukahlukeneko lapha-ke batsho bomakapinyoka nawungadorhiko phela sebakubiza ngomakapinyoka batsho ngoba usukhona ekhaya abomana abasekhaya nabathoma barholela bathi nasi inyoka nguwovela kokuthoma namatshe lapha kufanele uzokubulala inyoka leyo ngeze ibuhlungu leyo Nyazwa? Nyazwa? Helele sibababele mna. Hela kubhlungu ukuthatha umfazi unganakomo mna. Yelele nosiqhaga. Yelele usiqhaga mna. Yelele utloga ikomo mna. Yesibababele. Melosi. Amagama akho la ukhuluma nami. Hawa ungacabanga ukuthi isidladla lapha wena. Ngikuthanda ukwenza abantu ukuthi ukhuluma nami ngiyakuzonja nje. Ukhuluma nami ngikuzwa kuhle khulu. Njengisakuhle kodwa wazi indaba zakwami. Vele siyalwa ke nawufuna ngikutshela isidomo kwami siyisusile. Nekuseni nje bisukile uba ngitshela ukuthi into yamaka sayithatha kusena into yamazayithatha. Uyayazi ngiyakuzwa dana. Nyazwa? The writing is on the wall. Writing is on the wall. Khuluma Tshele ngikuze. mina ngesikhuwa. Khuluma ngikuze. Sikhuwa mina. Khuluma into engizwa. Right, lalela ke kuthi. Mina ngingumkhehle ke kuthi I put my head on the block. Umngakho lona sela kutshela indwanyana kutshela zona ezi. Ngokubona na uqalisise uyindoda ungabe sidlayela. Kusho ukuthi nabantu sele bamthinda. Yazi ukuthi yena umazi umfazi wena. Ingasuwami. Umfazi wami ngeke. Wami. Geze. Vuka, hey. Ngasuwa. Totobala tshentsha. Hayi. Ngasuwa kwami umfazi. Awumazi umkami wena. Ngasuwa umfazi wazwa ngima ngahlanya kodwa indoda yena phuna kakase. Kwami geze. Lalela ke ngikutshele ke mina umuntu wazi indaba mfana yithi. Abantu abathinda umngakhwaba kusholo banyana kuthi baphethe ubutsotso. Baphethe litshe. Wena ukhumbula ukuthi usichaka wena. Awunanje awunakatsu. Abesi yakho nanje linjalo ngiyayibona msi. Isikhathi sokunye beyikuphi ngoba bengilusana bengekho. Futhi! Luwele. Wena ngikutshele wena. Uyabona umngakho nasela kunikela i-attitude enjaya. Wazi ukuthi uzokuthindeka uthi. Hlakanipha. Ngiyazwa? Hlakanipha. Ababe. Ngitsho banulile uyindoda. Hawu. Udomla amehlo wenzani? Kanwele ngidumuze na. Mfana koSpoko. Akubethe izinja. Bethe izinja. Butha lapho butha lapho mfana kita anazi ikarta bafana bathi. Betha. Usathana. Umgulukuthi inja. Nganamthethe enganahlonipho. Umuntu wazi kuhle nje bonyana uyakukolota. Thatha imali yakho yakudlala ngawo amakarata. Kungafike emkhumbulweni wakhe ukuthi angibhadeli indoda le andazi ngapha phamona nje okudlala inonsonso le. Utshoda ngento bathi ikomosonso. Awunayo.
Mnyazwa. Boyman. Anginamali buti mina. Kathi tla nginamali ithi mnyazwa nginamalakho. Ngoba naso uba nayo ugembula ngayo. Awuneyami. Yokudlala amakarata inontsonso nayo. Wena ungabona njalo mara buti man cala ngilasiwe lapha boy man. Ngilasiwe. Akusubabawe kabantu abakulasileyo ke bakulazi uphateli malami. Babawe. Baba. Wena msana uloyiwe na. Uphambene engqondweni na. Into enye babuvila kasonginyiso ngisile ngakayo ukuthi nendaba zabantu awozisabi wena. Ukhamba ngikhuluma inaga leyo ke nje. Khuluma ngami. Nyazwa. Ngifuna ungizwe kuhle buti mane. Akukhulunywa njalo nanoma umuntu angabe ukone kangangani wenzeni ukuthi akukhuluma ngendlela okhuluma ngayo ukhuluma kuma amagama akho la alumela buti anehlabathi Babuvila kazi nami ngiyakhomba. Uyangibona? Na ungafuni bonyana abantu bakhulume kumbi. Masubazisa ubuhlungu abantu babuvila kazi. Ngosukuthatha igadango lokuthi kwawena ubazisa ubuhlungu. Zisa ubuhlungu. Funa mina ngikuphathe ngathi uliqanda. Kaze uyibona into leyo kimapha. Akube malam, ayifuni malam. Lethi. Khona ngibona kona mhlebona isibongo sakavila kazi sibuyaphi. Nimavila. Bantu bakavila kazi uvila pha ngoku ungwakavila kazi man. Ayikoni into engidlako mina esizwe nami ayikoni into engikhaphutlako mina emoyeni wami ayikoni into engidlako mina Mundu nabafowabo abanemali engakubaba ngithi Durban bayingena kathi umfowenu uBhuda udla yonke into ayifunako thina ke sikokomele indoda ilandela inkomo ngemva Phala ke akusukhuphi into yakabhuda kulomtjado lo. kuphi ngapha Imtjado ayifani nomtjado abezalwana kunomtjado abantu kuphela. Umzalwana uBhuda. mzalwana wani uBhuda idla nakudla kungitshela ngoBhuda uBhuda unemali Banganike la. sitsheba ngomrata ngesitsheba Isitshebo siphi? yini lokho Sokutsheba kani? akutsheba ngehloko wakho le Phala. Nasi ke buti. Ngwatha utsheba. uthini Ngwatha utsheba. Uthi- Ungatsheba wena ngehloko nje. ngingatsheba nangeke wangitshela mala angithi wangitshela mala Tshela ngeyiphi izitsha buti. khambo yiphi inja leyo uqinisile Awubona. uyiphe Uzakubona. inone uyihlabe uyipheke bowuthi ne-eyiphezulu utshebe ngayinjani Biza! nangizakha khona lokhu Biza! diniwe nguwe Biza! thatha imali uyisele emtshinini Hayi. ukhupha imali umuntu uthatha imali siyahlaka namhlanje siyahlaka yazi into engidinako ukuthi wathatha imali wayibuyisela ngebhankini angitholi bona usidlayela nofana ulunge khulu nofana njani umtshini ukhupha imali uyayithwala ubuyisela ngebhankini uthi nasi imali yini wangathatha imali uze nayo lapha ngasikhagi cala nje Nasi into engifuna ibhala kuphela. siyahlaka Madoda qoba abantu ukuvula umlomo. Imali ebhankini. Imali ebhankini. Kenzeni ke kwanje? wayibuyiselelani nabe ungenwe yini nja ubereki landela inkomo ngemva uralwe sithebo uthi uyakutsheba ngenja yangidini into wakho le uyazi ukuthi wangitshela amala wena wathi wena inkomo zingangobaba ziphula isibaya wathi inkontraka niyakhongozela empompini nivula impompi iphi impompi erusileko wathi notshwala msukwana nibutenge ngamabhodlela nibuthela ngempompi iphi impompi erusileko iphi mnyazwa Botoma ngami kusongena. Botoma. lalela Funa ndoda yakhe kumesoma ngekuqiniso. lalela Ngoba qeda wakho asoma ngamali ke. wena wedwa nje ngiunikela last warning okuthoma amala akho la ngisawayela Indoda yakhe asoma ngeqiniso. angisawayela amala akho lawo ngelinye ilanga ngizokubaka ngibuyele kwethu maningi amadoda ecrossing amadoda
asilisi into le Ihlazele. Bafana bakithi. Ngibona kungcono mina vele ukuthi ngiragele phambili ngokubhejibheja. Awuthi ngiqala ukubobela umfazi ngemali. emna ngidiniwe nje qobe kuvula umlomo madoda umuntu usolo ukutshela ngemali wabuyisela imali wabuyisela imali iyokuphela nento le ngenzeni mina Angikhulumi nawe mina ngizikhulumela nenkomo. utsho mina kuyafana Utliwa yini? Hawu, bababe. utsho mina Bamnyazwa ngikutshele mfana ngithi yazi nina nenzani. Nali sintrikera zathatha abafazi bonke uthi. Kwathi nakusela imigulo ekhana abafazi, imofu. Nakhambe ndobha, nikhambe ndobha. Nihlakiswa ngilokho nini? Ngizokuthaga beniyela bafana bakithi. yafana umfazi lo ngihlale ngimkhalima ngihlale ngimkhalima Akuzwe. akangizwa Akuzwe na. akangilaleli ngenzeni Kunjalo umofu umfazi. Umofu umfazi unjalo. Wathatha imali wayibuyisela. Lalela ke buthi ngikutshela. Umhlago lo singawuraga buthi. Qala masukuhleka. kwabhudanga sura kangani sikabura kangani Lalela la ngizibetha khona ke buthi mina ke. Qala mas. Nakwelwa ngithi unenkomo. 20 uthi. Suma amabili okwenkomo. unazo ngiyakwazi lokho ngithi silusa nayo Ngikara ke nokwaziyo lokho. Inkomo ezazingalahleka. uyazibona bona uthini kimi utsho ukuthi batho mna ngikomela umna kuthi inkomo Masuyihaba buthi uyayiwubula na utsho njalo. Asizibi siyaziboleka. Siyaziboleka buthi ziza kubuya. utsho njalo bothi Yeah! Uyabona? siyaziboleka Uyangikara ke mfana kithi na unjalo. yala Akhwithi. Ikhwithi kancane. Oh. Khuthi le. Ihle man. Khwithi. Akukulu mfazi ihle ayibona. Ngiyayithanda le. Ngiyayithanda. Ngiyayithanda. Nawe boyithatha. Yena nedi ngayinye. Dankiso. Ethi. Danki yezo. Awangithokozeli. Thokozile. Thokozeli uzimani busisa Yeah. ngiyabonga unihawukela. Amen. Khambe kuhle yazo. Thokoza mina. Amen. Hle man. Uyibona? Ya. Wena. Awayihle. Nango. Kusiri Ramaphosa. Usunjelo. Uhleza. Uhleza yena. Nelson Mandela, Thabo Mbeki, Ramaphosa, Ramaphosa, Ramaphosa.
Nginyanga mina. Wenyanga kuphi? Ngalapha mina. Kanti uthome nini ukulapha? Yakula wena. Fonile wena. Yakula wena. Fonile wena. Ithini kha. Kha. Ithini kha. Kahlubule. Kha sikuthi kha. Ithini kha. Ithini kha. Wena kamjani? Ithini kha. Kahlubule. Udlala ngito engasireka. Ithini kha. Kahlubule. Ithini kha. Kahlubule. Nangi ngikale. Ithini kha. Kahlubule. Ithini kha. Kahlubule. Hey, ithini kha. Kahlubule. Hey, ithini kha. Kahlubule. Hey, utek man. Uloya gitina. Uhlola abafazi apha. Futhi suka lapha. Really? Ufunani? Hey, nakumzukulu yo. Wena ubahlakayise. Ngomntwana mari. Into uchimenzeni mari umntwana wena. Hayi mntwana nami. Mzukulu. Yeyi. Mandlakayise. Nguwe lo. Akukhulile mntana mcala nenhlutshwana zakho zipinki kamnanjazana. Uyazi ukuthi yini lo msana akasizwa next isindebele Akho lo msana ukhuluma isikhuwa ulala isikhuwa njani? yena nesindebele manje neoli Njani kanti? khuluma isikhuwa kwaphela Uthi ukuthi umntwana ishaka yayithathi no njalo msi. speak Yeah, whatever. Yo, what up, folks? Ngasipisa ngamafokisi umntwana. Ukhuluma ngemforogo umntwana lo. Aloke sithini ke? Nathi sithi Fox Kanti uthi sinjani? sipinki. nje sanibona Nah, relax, fam. I'm just gonna chill here for a couple of days. Then I'm gonna be out of your faces in a minute. aka Batsho siyakuthima fesi wena ngomzuzwana. Utsho njalo mhari. Mala. Uthini? Phala umuzwa wena. Uthina kuthi lapho bro. khuluma iqiniso kuhle nginencwajana lapha i-dictionary lo msana ebhala mthiye back ngesikhuwesi Unando uqala i-dictionary le. amagama isikhuwa esibona usikhuluma uthini uthi ngapha Alo sokuhlala njani nawe kanti nawo nje? Askene. Izandla ngena. Ngiyamizwa kancane. Awumuzwa wona mala. zanibona i-dictionary khona Come. Sithini come? Mina bangine kaya ninwe kaya ninwe kaya. Mina bangfune kaya mfunwe kaya mfunwe kaya. Mina bangine kaya ninwe kaya ninwe kaya. Mina bangfune kaya. Mihlolo ngibona kule. Ngifuna ukukutshela siphalaphala nakela kalo mihlolo ngesikakuvumela ukuthi umatipho. Uthini? Uthini? Uyangizwa. Uthini? Ungizwile bona ngitheni? Uyangikhethela bona ngibatheni. Lalela wena, mnyazwa, kusesengimilo. Ngisazikhethela into engifuna ukuyibata ngisazithathela inkundo. Msikusesengimi. Wena ngifuna ukukutshela msika papa la. Usemzini kapapa lapha. Yabona nangisomako kathana wangitshela bona ngisemsini kayihlo bengazukuvuma ukwenda kuyihlo. Mina ngithi ngende kuwe kanti ngende kuyihlo. Kodwa ke msuyaza ngithi ukethile. Usongaphakathi ngemzini lo msi. Ukethile. Hey wena, nangithanda
ngingakhethulula uzangenzani Uzabusihlola. Sohlekwa bangani bakho. Kukhethulule. Uzohleka bangani bakho bobona usihlola usigxaxa. kungcono Bavuthwa na unjani? kungcono ukuhlekwa ibanyana ingicundo ngizithathele mina enezingithabisa kunokana ngende emzini nje kuyahloriswa la Siphalaphala uyalahleka. kuyahloriswa Uba nokugxaxa kwanjesi. mina Yo. ngiba nogxadla isigada nguwe wathatha imali wayibuyisela ebhankeni Uzabusihlola. Ngiyakutshela uzabusidladla ngiyakukhalima ngithi anginandoda ingakara umfazi bathi unika amahlalo le abantu bonke babukela unjani nje. nginjani na nginje kungangcono bangihleke kunokana ngihlale emzini onje ngihloriswa ngikhethela ipahla hayi ungidinile wena Jeez, guys. Can you please calm it down? I can't even hear myself thinking. Lalela kwana msana. Indaba zabantu abakhulu. Umntwana ongangawakazigeni. Act like one. Talk like an adult. uthini You guys should stop this nonsense. I'm going back to my room. And when I come back, I don't want to hear this noise again. uthini Umntwana lo akakafundiswa. umntwana lo Umntwana lo akakafundiswa lo. se ngathana ubuyela kwa Awuwa ngithi kusasa mna. Nakuvuka kwakusasa umntwana akapaka kambe lo. la they fuck off man akakhamba abuyele kwabo kodwa ningasikusasa Siphalaphala ngilalela. Kusasa na uvukako. Thatha pakela umntwana lo akambe. nyazwa kusasa mina ngesondweni kusasa Sondo. isondo Sondo liphi? isondo lakanharibo uliduka kisonda khona mus Wamani wena into leya isilisondo leya. yini Into lamgidi kaSatana leya. Kiwayibona yenzeka lapha. Lapha ma-2000 nabantwana banje apha babhethe igcebhezana lapha. Lapha abantu bakhona bafaka iinkopo engazibona umpelaphelana. Iinlukazi ezihlaza lapha zidosa amarogo phasi. Abantazana bafesa amabele akunasondo lapha wena. Lisondo njani njayo? lisondo sikima kusasa ukhambe nami uyakubona bona ngiyelani esondweni mina ngiyela ilizwi likazimu Kengibona. angayela amakwayikwayi namagigi Ke ngibe indoda siphalaphala. Akhe ngikhulume kanyeke njenganje. Angikhambi nawe number 1. Number 1 godu. Nawe usayi lapha. ubani Awuyi. ngiyaya kusasa ngiyaya ene ngiyokubona ibhurugu lamehli ayambathwa amabhurugu esondweni ngiyaya Ngamhlolo. Ngifuna ukukutshekisa ukazokuya lapha. oh Awuyi. wo sakubona kusasa sakubona ekuseni asivukako Haribo ngiyathokoza. Hey, Haribo. Akungitshele man. Maruthu muhle na. Mara mna kwethu kuyakutshele bona umhle kangangani. hayi akusaza Kusele kacazana mara mkhari. Ufuna ukusela nami la usele khona. sulake Awu, ngiyokusulwa le. Yeah. Thank you, Buti. Mandla guys. Oh, man. Damn, uncle. Call me Andrew Mera. How many times should I tell you that? Call me Andrew Mera, uncle. You know what? Just call me AD. You know how they call Eminem Slim Shady and Beyonce Sasha Fariz? So yata anudini. Damn, this gonna be a long visit.
nomsalo okuhamba nina inkomo inento sathana lo hlakaniphile umfo ngiyomtshela ngithini mara phela kufanele angasolana kancane yokuthi mfo yokuthi bruru yokuthi mfo inkomo bazebile yazi mkharibo Eh, ngikuphathela indwanyana la intwanyana mkharibo. indwanyana Hayi, lenge yakho le mkharibo. Kuyini lokhu? ngiyakho lisela ibhokisana nje Ngiyalibona libhoksi. Kunani mkharibo? kunendwanyana mane kufanele wena Hayi mkharibo. Hey, bruru ngicela ukuthola umtato lapho wendaba ezithusako bathi inkomo bazithethe Ayi, ya kwenzani bathi bazithethe zonke asike. Zonke. mhlambi wonke vele batsho masumi amathathu wonke wenkomo amasumi amabili wonke awamfo bekumasumi amathathu bemasumi amabili nizisephe ezinye inkomo ezakufo bekuyi-20 zona bekumasumi kujama jama sibiza amapholisa mani Ayakufika nina amapholisa kude kangaka. Indawo le ikude. bafonela fofonela amapholisa uyakwazi abafazi Amapholisa. fonela amapholisa mafa security ya lalela-ke butine akhe ningiqalela inkomo zami lezo ngetreka msiyazana batsho bazebile iye ya okay ngiyathokoza alright itraka kwenu Itracker. Mchinyana nako ofakwe enkoloyini otshengisa ikoloyi ibona ikuphi. Nje bayifake enkomeni ke. Ukhona ukubona bona inkomo ikuphi. ya iyangena nenkomeni Iyangena. manje sithokozakala nje inkomo ezizokuthola Ziyokutholakala. Masumi amathi. Ledla mnyazwa ziyokutholakala. nokuthi sithethe ngubani into inwele uyifundiswe ngubani boy mtemba khulu lo msana lo ngitsho ukuthi wena uhlakaniphile mnanami unje inkomo ezutsho ukuthi mfovele siyozithola zonke basuma amathi hayi amathi nemgulukudu le ukulukudu le Umuntu. yokulala ibaliwe alright abatholakale batholakale Hambe kuhle mkharibo. hayi man ngiyawurapela futhi basukutsa njalo man hayi melusi man Akithi usalumdelela. melusi ngiyakurapela futhi asikisi-ke man hayi ncancabe man susintweleyo man uzangilimaza melusi ngiyakurapela futhi man uzangilimaza ngiyakurapela futhi yazwa isuse man uyisusile Ngisusile man. wena udlala kumbi man into elizangilimaza Hayi man ulichacha man. hawa man uzangilimaza Uthuswa irege ke ngikutshele. into elingakukhuphi ilihlo Lalela wena ngikutshele wena. Isolo. Asikubaleke ongakabuthi. balekani Isolo. Amasotsha bekayi40. Imphaphamtshini beziyi3. wagijimisa wena Baphethe nama 8 grenade. wagijima Hey muna. Abahalaba baphethe ama AK47 nama AK48. wachiya kunjalo konke njalo buti Stendes besipetala esiphuni. Ngidla phasi. kuthi ka Mara sengitshela iqiniso buti. Angazi nami ukuthi ngipuhle njani. Bara ngibashile yo. ye Kabachiya. Kadla phasi buti ngabachiya. berekile ngoba besokubotshwa tano banjiwe Good. bebewusibopha tano banjiwe Kasibaliwe. Besokala kasibaliwe. mayinangaba ngoba nakusabijele kangaka wena
lange ayakhuluma mani ayamadodana mani wathola ngendrevukazi ona ahlise bani ayibona khuluma mani ye madoda yebo yongizekini la madoda ngize la kuzonitshela bona amapholisa ami aqathwe ngimi aphezu komthala abantu bebinkomo zami phezu komthala abantu bebinkomo namhlanje sibekulala babaliwe idaka blue vandaag Serious? njengoba ngisitsho nje namhlanje balala phakathi ayokubotshwa okubotshwa dona bona kuba yini ngathi uyadana nje awa besengithi ababotshwe babotshwe angithi lalelani-ke madoda ngiphathele omunye umbereko omuhle wetenda awufuna abantu abafundileko awa leli labantu abatshegani nje Ngisathi ngifuna umbuzo. labantu abatshegani nje asiwiliwili kuwufake lapha ya imali ngangobaba ya njengoba bengisitsho-ke madoda bona indoda leyo inomnyanya kaChristmas ya nani nje niqatshiweke into engiyibawako yinye ngobana nihlambe-ke madoda akhe nidude madoda nidude benidudisise nimbathi izambatho zenu ezihle niqaleke nayinguwe mna kwethu mnyaza ngiba uze nomkakho lo uyambona musuku ubuqaleka ya ngizakwenza make sure ya ngizakwenza make sure bonyana ngiza naye aha ya kwenze njalo-ke ya indawo liyasabeka wena isithunzi esibi sesingakubulawela abantu la Kanti uyindoda enjani? Akusube nesibindi nawe mani Nyaza. Kanti unjani? Hayi. Zembe! Yezwa nebizo lakhona. Zembe! Umuntu onjani loyo? Zembe! Waziwa ngalo musa. Udume ngalo igamelo. Ukuthina lo. Zembe! Yephi wena Msalo? Msalo yini? Zembe! Zembe! Tani stateza. Lo Msalo manje. Msalo lele lo. uyabane Qala. Esiyila lilo yo. hey hayi wa man Hey! Yazo! Buya mani ngimasombuka lo. Aw. Hey marato Msalo. Kumasombuka uyise. Buya mani. Hey masombuka. uchingephi la Ikhamba nechathekile. Buya. ungene khona la Mnyazo. Hayi. Yedwa kumthinta phela. leyo umthini ukuthi umuntu nangu. masombuka ngikhalimela mihle ukuthi nisukudlala ngabantu bezala masombuka masombuka man abantu abamakhastama man Hawa mani okhumnise mani. Wena mara kungitshela i-20 lakho elanyana ninentonyana niyenza kona. Phela mhlawumbe ngimbona hlukulela abomma lapha wakhanywa ngumnyazo lo. umfowethu hlubulela boma Wena, ya. eish Hayi welani lakho liyagula buti. ya 20 lamela Liyagula yonke. Mara ke nokho asikizingalezo ukuthi kungitshele mani sifuna umodoro lapha mani. Ikoloyi. Ngizabutisa Ikoloyi. Ikoloyi. Hey man manje Bramdlembe. Akulalele. Bramdlembe Melusi ngiyakwazi navana uthi Bramdlembe yaye nginento ifunayo ngiyakwazi Alela man yazi kunjani na? ya Sinegigi enye man serious yabona. gigi Yeah, so bengithi angeze wasama ngekoloyi so man. Lapho sithi sifuna ukuthi sibe ma VIP yaphezulu. Sizitatanyiswa lapho. Yeah, mtshele buti yeah. no ngiyanazi ni Amana kusizama. ngiyanazi hayi yabona kwamba akuphumi mali
Siyakubani siyakumuntu loya nithi ngibani mtshele ukuthi Usiginye isimbi le man. Uyambona usiginye isimbi musa. Usigunye isimbi. ya lapho Baphethe malini? wena man. Eish. Wolalela ke wena man. Yazini mhlebe. Ngiphethe mali nini? No yona Yona ngathi ikhonyanyana. Ngiphethe mali madoda kube imali. Seche. uphethe imali nguone madla And ngicaphe ngiyanazi. Unayo nawe kukhuphe nawe sibona ngiyakubotlela Aphuma mathe. nasi Bona yenza kubala nawe ngizoyikhupha ungawari ngizoyihlanganisa ifuna lapha ngithatha chapluka. Babyface! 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 Wow! You're good. Ngirege man. That's nice. Yeah. And then, who is the guy? Umnganami lo umnyaza lo. Oh, Yeah. Yeah. Chapluka man. Aha. Ngithabela ukukwazi Mnyazo. nami Ngingu Babyface ibizo lami. Lalela ke Babyface. Yazi into silethela. Yeah. Sizele i-design. Sifuna ukubonakala ne sizingkhothani zamandebele straight. Ayizomunye umhlobo. Yeah. Yeah. I have an idea. Yawazi ke Let's- wena. Izinto zami lezo ngizibethalula kakhulu. hayi man futhi wena man kanimele usukezani wena man hayi man Melusi asikhambe lapho kalumsabi lapha asikhambe man Melusi man ngiyakhamba mina la Hayi man Mnyaza chapluka man. Ayisuthu leso yithola njani kanti nasingamedwa umuntu lo. Umuntu lo phela ngoyothembekile kokhona ukwenza isuthu eso. Mtshele. Awu. Hawu, chaphuluka baba man, izinto zazenzakalela la sidla abantu la sidishile. Nawufuna amanzi siyakulethela nejuice neselo sesiyakumeda nje siyakuthungela nokujayiva kuyajayiva sidlalela umvumo. Yonke into mangiyenzethela. Hawu. Afika thina bafana. Kalakala. Wo. Nginganihelebha bobaba. iyawa thina sizitatanyiswa la ma-guests qakatheke kakhulu VIP yaphambili. Okay. Mara kuba khona nikhona ku guest list. sikhona Oh, khona vele no, I remember these ones. Huh? Yeah. They are the one to play with the kids. I remember them. Okay. They are here for kids. Bobaba nangabe kunjalo. Nilada khulu. Isikhathi sinibethile nilada. ya manje sibuthi besithi kusihabe mani ukusiphindwanyana yokulula umzimba mina ongipha amahelele bhami buti Wena ukuthi mina ngawufungithi ukhumbe emithathu. Ikepeni rata. nede siluleke Akhe nijame kancane machegu. Akhe nijame kancane. Nina senifuna amahelelepu nenkepe endathu nokubereka ningabereki. Hayi khona. Kanti kuhle beregwana lo mberego bani. Wait, guys. We are wasting our time. Come in to go play with kids. Take. Now, come. Come go play. Yeah? Time is going. Faster. Nakiyambona. wena msana lalela uyambona nangu umuntu odlala nabantwana
Hluka namukama kudlala nomuntu nakhe. Ngiyathokoza ukuthi noke la khamba noSigwinya Simbi Junior la umsanami namhlanje uyakhula. KwaNdebele Bikers madoda ngiyathokoza sinje musakithi sibambene. Ngithokoze nani isichaba. Ukuthi namhlanje enzile zokudla imali kwami namhlanje. Ngibona zokudla imali kwami. Ngiba ukuthi kube mnandi sijide lethi nini ngangiphula le matafula. Let's party, let's party. Asayiveni kube mnandi. Kala ngitshele ngizuphathwa kakavutolo. Kala wenzani kala? Hawa mara uyayibona into yinto ezaFrikani. Ngakutshela ngathi uhlala nomuntu uyawala. Kala nje lijayiva kamnandi kangangani. Umuntu wani wena kuyajayiva lapha ngasikhathi sokudlala buya. Kanti uhlala umuntu lo mana kusulisa umuntu lo. Hawa mani uyangimora wena. Hlukana nomuntu lo. Wena. Hawa mana kulisa umuntu lo uya. Yakuthanda siphalaphala wena ubhiza ugijimisana nomuntu lo. Hayi mani uyangimora. Hawa mani. Uyamlisa. Uyamlisa. Uyamlisa na. Sahathini lapha sikana abantu wena buya wena. Lapha luyajola. Kibamba. Hawa mani. Isa man. Hawa jayiva nawe namngehlayiva. Sahathi wenzani bantu? Anjalo. Phalaphala nawe ndulo yawe. Inayamshaya dawa njalo inayamtoza Buda. Amadoda amabili la kuyazobalusi bangenzela ipati yabamnati. Makhathini. Umathokoza amadoda lawa yakuthola. Manje kuzona amafaka. Yeah. Chamane. Yeah. Bona mina. Imali enkulu lapho. Angizela khona. Umadoda ukuphatela mina yabo. Yeah. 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 Simbi. Agora fazer zamas manhã de zamas Anufundisani izatangezani wini ithwala kwezimali botana le ntombi madeya yamani. Botana mfoka mama mfoka bani ntombi madeya. Uzuzukuna ivulekile. Uyisela imali lokazini manje. Imali Isenhle ivulekile. Yazo. Awunala. Azimali. Ngomfunyana abantu. Aba.
Izolo ngiberegeka isikhisi. Imali yami yonke esefeni inyamalele. And I was drugged. Wena noNigeria benikuphi? Boss, izolo kutsho wena wathi thina sinoNigeria sikhululeke. Hey, kangitshela istory wena ngizwe. Njenganje I'm not interested ukuthi uthini. Ngifuna amadoda amabili lawo la nemali yami la. Hashe kanje. Anginike semvumo lo. Hamna ngidiniwe kanje. Mara ungawala. Lethu kufika kwethu lapha. Sithatha okungekwethu siyakhamba. Okay. Ayibona ikolo esilandele kuqala. Asibani kwakho. Yamadoda. Hey, Belus. Hawa. Hey, Belus. Batsho imali. Papi. Akabe. Hey, uyani? Ngithi kwenza njani tshela mina? Bathi siklima la. Iye. Melusi. Bathi siklima lakhe. Imali. Iye. Nidla imali yakhe. Batsho siklima lakhe. Awukuwena mina. Melusi ngiyakupha. Ungathi ufuna ungibonisa imhlolo. Uyakhumbula bona sobe icigula lapha lalawo umuntu engibhacabhaca naye. Njena wena mdela ubulawa ngizosiginyisa imutsho ukuthini? Ngiyabhaca vele. Ngisiza baba, ngisiza. Umuntu osele singisele naye njenganje nguwe. Uma kusiginyisini. Manje ukuthi ke nake babuya sozivikela ngani? Ukuzivikela. Iye. Hawe chapulukani. Relaxani lapho. Ubaba lapha wayelipholisa. Ezinye zengidi zakhe zasala lapha. Zanaso. Chapulukani. Zanaso. Siphathwa ngini muthi ne? Ngimi. Asiphathwe ngini. Asazi isigidi wena. Yakwazi ukudumza. Babam. Ha. Uthi. Asiphathwe ngini. Asiza. Asiphathwe ngini. Yaza lesigidi sokuthi nyazo. Asiphathwe. Hawu, lesa angazusikhona. Asibe kuwe. Asigida thuthumba isigidi. Dali, ngambi ngithandelana. Hey! Hey! Stasele! Hey! Stasele! Min! Stasele! Min! Tata! Stasele! Que saco! Min! Min! Que pare tudo velho! Que tu já fora, capaz! Deixa Min! Tata! Tata!
Ngiyobona ngenzeni kimi nake. akunamuntu akusizo Two mosquitoes. Hlala phansi madoda. Mbe, uzama ukuphuma lapho. Phahla zihlole. Niyazi kuba yini bangibiza ukuthi ngokusigwinya simbi. Hawa. Abantu bazame bomalambane. Ubazame ubathathe ubapha umberego nabaceda la bacanga ukuthi bona bazokwenza wena isidladla bakwebele. Yazi umna kwenu nyaza wakho angitshela ukuthi wena waba nethuba lokuthi ube ne100,000 ngobudladla bakho azange ube nawo. Ngiyacabanga ukuthi budladla benu nobabili okunilethela ukuthi ngicabanga ukuthi nina ngewela mina imali. Hawu mina kusinjalo. Mnazange. Hawu mnazange. Iphi imali? Ithethwe ngubhoda. umyazelo oyinikela Hawa mina. Shut up Awakho Nina- ngubhoda ngilu. Thulani. ngarinikele nguwe Thulani. I saw the tape. Nginibonile tape. Imali ethethwe ngini na nobabili. Ngehlisa indwele. Ngizonipha ithuba lokuthi nibuyise imali yami. Nangasinjalo nizokuhlangana nesimbi. Beniyanya nobunya. Ayisimbi mina ngini. Akuzongihelebha. Hlalani la. Cabange ngemali yami. kukhumbe nakulo Uyayibona into yenzako kwanjisa. Uyayibona into yenzako. into yiphi Besihlala kamnandi emangweni lesi silusele inkomo. Wangena ebusathaneni wena mntu ufunda into yokweba. Kana nje kuthi sikuphi. Ndesithome ke nje bathi sokufuna nemali esigazi. myazwa sezwa nasokhe ukuthi soyithatha imali le nomna kwenu Mina wezwana nomna kuthi ke kuzwane nami. sezwana Awake sikimake sikanze ukufuna imali leyo. zokusikima njani kunjengemva Wenzeni? nulo ungikhome ngesigidi wathula ngithi nulo wenze ukuthi ngiziphunyukhele nje Mele sungatoma uzibhabhela umkhulu kangaka. akusingaboni Mele suzibhabhela. ngiphunyukhela Awake kufanele ukuthi sikambe nomunjalo uzokufuna imali leyo sokunjani manje. ngiyokhamba njani ngidiselo la myazwa Sizagodula endleleni. hawa mna wazokhona Ngiza ukuthi asikambe. akujame Awu asikambe. Sobona senze. akujame myazwa Ngisa. Funa sikambe. Angangeni indlela umuntu. myazwa ngiyokhamba njani Funa sikambe. Yazi. Zindo zakho zonke lezi. Angekho la ngikhona bathana isuku. Yazibona mina nginebhadi mina. Nginebhadi mina. Njengasikade umkami yokubhubha umkami. Selisikhathi esikanga umkami bambekile isikhathi sele mzuzonyana. ngenzeni mina ngenzeni ngani Hayi khona kuwe man. hayi man hawu kusuhlukane noma yami Driver ngiyakurapela nawe ukukata ngomotoro lo ugijime. Kanti wenzani? Liphathaze lokho enokhonako man Hayi mara madoda hawo. Gijimisa ukuthi gijimisa ikhono. Uphelile ngakufile man. Awufathi ufile man. uqedile isinisi
ngithi ngimdosela umthetho usikikisebe akamphendule Bule. Kutsho ukuthi uqedile mngane. Kongasibona isibuku nje wena. Ngubani? Mngani? Phala. Nguye. Siphalaphala sami. Nekubanyana umuntu nawunje ufuna imiliyoni anginayo. Ubaba khe ngabe nayo nobamkhulu khe ngabe nayo. Nekubanyana ufuna impilo yobukhazikhazi. Impilo yendo esiphazimako nezidurako. Ubanyana boqale ukuthi mhlambe ngingakuthola ngikuseMauritius. Ngibhalelwa nayitepena kwatepeni. Mina into ngiyithembisele neyinye ngingakutshela ngayo. Kodwa ngakhamba nakhona ngakhamba ngiphambukela ngibhalela. Ngifuna ukukuthembisa mngani. Nekubanyana kubudisi ukuhlala nomuntu onje. Nekubanyana kubudisi ukuhlala nesikhaya esinje. Ngiba ungichiye nginje. Ngizokulila kodwa ngiyokulila bengithu. Nekubanyana uyangifuna ngiba usikile. Nawungasangifuni kongiflathela. Yes. Jama, ngiyathanda. Na. Uyangithanda. Jama kesele mukasho. Indoda eyaziwa ngosigwinyisinde ekuyindoda enjingileko edla kusale nekuyindoda edume ekhulu ngokuthengiswa indakamizwa kuzwakala bonyana idunyuzwe emapholisa lokha nayisahlelwa amapholisa emzinayo afuna ukuyibopha kodwa yalinga ukubaleka. Indoda edla kusale le kuzwakala bona ibhubhele khona apho Lalela. Athukambile. Ufile kakakhambi ufile. Nasi into ebengithi ngiyayihlathulula. Kuyini? Nasi. Bengifuna ukunitshela bona ukhambile. Calani. Calani. Abe. Ngiyo. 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 Uzimo siyathokoza. Ngiyo. Nasi. Nezrekile. Nasi. Abe. Uzele umkhopho. Uzele. Umkami. Ababe. Uzimo mkhulu. So fast. This thing between you two of fighting and making noise, it must end. And since I've been living in this house, we need some rules. Lalela ke msanami. Ngizokunikela irule nami. Rule. Kuwanyana sakwesi. Sisale yegeni baba. Outside. Okay, fair enough. Outside gate. Okay, fair enough. What am I supposed to Isene. Nanga sibiza ngemfene umntwana lo. Ngiyaphuma kuwe. Satan. Nkulukudu. Solo wafika lapho na Satan andina mthako hodwa. Sathele ngesikhukwa. Nwana sikhara. Abengani bakhona nabafuna imali wena uphethe ufunda isikhosi Satan asakhona ukuzithabisa akusakhona ukuditha. Akusenamuzi ngapha ngawe nesinotsothe esikhona sakho. Ngifuna ukukutshela ukuthi namhlanje ngikuxoxela kokugcina ngoba ngisakubona. Namhlanje siyakubalela wena msana. 10 7 phuma msana. Out. Sizwe wena msana yo. 8 yong. Out. Wena msana naye. Foka wena msana wena. Angisakufuni kulo muzi lo. Itweni ngiyole